Peugah jak haba nyoe bèk sabab na lôn hana jeuet peugah. Hana jeuet peugah haba, peugah jak haba peue nyang peukara jih. Hanya bak lôn meunoe lôn, lôn seutôt, meuseutôt irama, seutôt ie na. Jadi geutanyoe bèk tapeugah, bèk tapeugah nulop, berarti ie raya. Meunyoe ie raya, atau musim raya, tapeugah nulop nyan, han guma tu ka jipeupo bina kan. Benar, benar. Ketika yang sampaikan juga betul kan, tram, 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 ya, tu tak drop ju, peue-peue nyang peureulèe tanyong kawan kan. Hai, lôn ka lôn pancéng bunoe. Ka lôn pancéng bunoe, berarti ka lôn pancéng. Jinoe peukara lagèe lôn peugah bunoe. Di meujanji nyan antara nanggroe pura-pura deungon Perdana Menteri pura-pura. Ka meunan, jadi geutanyoe peue, geutanyoe peue peukara, meunan, sona bantah. Okey. Meunyoe meunan ayah peugah, pertanyaan jih dunia internasional ureueng mengakui. Kan? Di lôn, lôn jak rumoh droen ku Walid. Ya. Lheueh lôn jak rumoh droen, lôn tampa aneuk miet droen, lôn tampa ureueng inong droen. Jadi droen karena lôn tampa aneuk miet droen, ureueng inong droen, lakèe pampasan bak lôn. Lheueh lôn pakat tu ureueng ubena macam-macam. Watèe tu keunan, jadi di droen peugah han di lôn ka tampa badah. Nyang kheun droen. Jadi tampa badah. Jadi awak nyan jitampa aneuk miet lôn dua goe, payah tampa nyan dua goe cit. Jadi ka trép peukara-peukara nyoe karena lôn yue keunoe tampa nyoe, lôn mita cara, lôn mita awak laén tu lôn pakon ku Adifa, lôn tapeudamé dak tanyoe. Kiban tapeudamé, nyoe nyang takheun tampa aneuk inong nyan, nyan, tapi nyang meudamé nyoe dua ateueh ngon Walid. Walid hana tampa, nyang tampa aneuk ngon inong agak. Jadi keu Walid ka jeuet. Nyan, bak keu Adifa meunan ka jeuet. Bantuk nyan ka meudamé, lôn jok batèe meudamé nyan, ka keu meunoe ni, bak ka karu, meunoe meudeh, bèk hana gèt, manyak gob kalon, macam-macam ka keu meudamé. Mak jaroe ka lheueh damé, jadi tampa ka hana payah balah. Sah huköm nyan. Hana sah sibeutôi jih meunyoe lagèe jaman nyan, contoh meuteupatan kheun han siji pasal meudeh nyan, hana jeuet sah, sabab di dalam até nyoe mantong hana muma nyoe dia ata trok. Tapi kai paksa-paksa. Jadi nyoe jeuet laén kalon nibak, oh, berarti ka jeuet aét peudamé. Tapi nyang huköm jih hana glah lom. Pasal droen tuntut huköm kisah, droen jak awak laén, atau jak awak laén, jak apa, atau jak neukeumuen droen, jak boh nan peulaén, jak boh keuluwarga droen untuk damé. Hai nyan keujadian-keujadian lagèe nyang beutôi jih kan. Kon dari langsung, kon dari ureueng nyang keunong langsung. Nah, nyang meunan contoh. Jadi peukara nyoe sibeutôi jih nyang bahasa gata jih tapeugah lagèe ngon dipa peugah bunoe. Di awak luwa nyoe hana galak karu. Peukara rugoe ureueng nyang meudamé nyoe hana rugoe nyoe ka urusan awak nyan. Cuma poin bak MoU nyan, bak keuneuk lheueh poin MoU nyan takalon sinan. Meunyoe peukara nyoe hana meujak, jalan seuleusai jih pakriban, nyan nyang kureueng jeulaih. Ha, nyan nyang kureueng jeulaih. Peu keuh bateue, meunyoe bateue kiban tapeugöt, meunyoe hana bateue kiban tapeugöt, atau pih ho tatuntut, ho taba, peukara nyan hana jeulaih peukara nyan. Tinggai jeuet beujawa-jawa, tinggai dari MoU jubah keu UPA, jubah peulaén macam-macam nyan, hana ka beujawa laju untuk nyang sengaja dibeujawa dan nyang dipeulaloe geutanyoe. Tinggai ureueng nyan galak na UPA ukeue nyan beujawa laén, nyan supaya ada dasar ata awai ngon bèk meusoe mungkét. Dan jinoe pih meunyoe meunurot kacamata lôn, nyoe kon, hana kon neubantah, nyoe, nyoe. Ha, rukok meunan kan, tapi meunyoe kon, kon bantah, meunyoe kon, pih neubri penjelasan leubeh gèt. Nyang peukara lagèe-lagèe jinoe, di awak teurimong MoU nyang keudroe, inoe ka tamong warga Indo. Ya, to nyang tadi kan ka tamong warga nyan, tamong warga Indo. Jadi peukara nyan hana akan jeuet tapeubeudoh lé. Sabab ka jeuet warga nyan, jadi meunyoe lagèe contoh, kiban saboh. Nyan meunyoe contoh, katanya, wali watèe awai thôn jih thôn watèe prang DI, geujak ba peukara DI TI bak PBB, geuboh droe wali kota Santo sibagoe waki DI TI bak PBB, dan awak nyan han teurimong. PBB nyan diakui bahwa nyan peukara lam nanggroe karena ka diyueb Indonesia, ka lheueh leubeh droe-droe tu. Cuma, watèe MoU baroesa, nyang dari kon warga Indonesia, beujeuet warga Indonesia. Jadi, kon jak peurahweueb droe, jak peuramah droe, supaya tanyoe bèk beujak. Ha, jadi, teuntang nyan, maka jih peukara MoU nyoe hana akan seuleusoe, hana akan seuleusoe, bak ureueng beutôi macam-macam, hana akan seuleusoe. Laén nibak nyang bunoe, jinoe hana soe lé nuntut nyan. Hana padum tuléh. Jadi, nyoe cara gata peugah, nyoe bahasa lôn, hai meunyoe teuma lôn jih ureueng Aceh na, hana peue takaji jih dak, dan bak ureueng Aceh, tapi lôn dak peugah mantong. MoU nyan cit ka hana, ka hana lé dan gabe. Nyan. Titik. Meunyoe keu awak luwa, meunyoe tanyong leubeh luwah, nyan jeuet tapeugah bak awak luwa, paléng na meunyoe na beutôi, kana awak lagèe lôn peugah bunoe, banyak warga Indonesia, banyak warga teuken beh na beutôi. Paléng di koh nyoe dah hana ijok. Lôn jih hana nanggroe-nanggroe nyang sokong nyang awai untuk peue kheun, untuk teuken Indonesia bahwa payah jok nyan hana. Dah, meunan ibaratnya hana lam perjanjian, hana perjanjian, kiban untuk teuma kan. Lagèe nyoe perjanjian nyan, MoU nyan beutôi jih saban cit. Lagèe lôn teupeudong keudè, lôn pakan Kuat Difa, Kuat Difa dah peudong keudè dua tu. Jadi dua keudè supaya bèk na rasa curiga meunoe, kamoe peudong MoU. Dua. Man buet lam MoU nyan mungkin na peukara lagèe lôn keunong peungeut Kuat Difa, tu lôn peukara laba, tu hana meugob, Kuat Difa hana tuntut, berarti hana tuntut nyan sah. Ka sah tu hana tuntut. Hana tateupeue. Ha, ka teupeue. Tapi meunyo ka tuntut ata nyan, mana baru jipungkét, baru jitaba bak hakim, berarti hana beutôi. Cuma nyoe hana tuntut. Peukara nyan. Maka jak geutanyoe ada tuntut meuseu peukara nyan. Ureueng Aceh enteuk lagèe tanyoe, ateueh rasa ipeue ada jak tanyoe, nyan jikheun nyang teuken soe. Paléng mampu, awak nyan tanyoe. Nyang jaweueb jikheun nyan, tapi di sinan keuh peureulèe cara geutanyoe dalam peukara diplomasi luwa nanggroe. Untuk peukara nyan, cuma geutanyoe tapeugah laju, geutanyoe taba geulaksa laju peukara Aceh Merdeka, MoU nyan hana tapeugah laju. Bèk tameungantung keunan. Tapi bèk beulalo, sapa meugeutanyong meukai beulalo deungon peukara nyang dipeutimu watèe nyan, sehingga dia meubuet buet nyan, buet nyang penting leubeh laén, leubeh laén nyang leubeh penting hana tapeubuet. Nampak? Ka beutôi nyan. Ka beutôi nyan, Teungku Sana. Di bunoe nyang keunan tapa lagèe droeneuh peugah bunoe nyan. Ka geumeukawen ngon awak nyang tapa. Kan leubeh malom. Dua nyang laén. Nah, nyang peukara MoU nyan nyang paleng meuuntông lah, soe. Nyang paleng meuuntông peukara MoU nyan, nyan si Marty Sari nyan. Nah, jih keu tokoh ureueng jih. Marty Sari nyan, nyang tokoh-tokoh nyang bekas Presiden Finland nyan. Ya. Damai Aceh, Nobel Internasional. Nobel Perdamaian. Di untuk, nyang laén hana untuk apa gendang nyan. Jawa cakap ka pasti. Jawa pada untung. Bertahan Indonesia aja ka awai ka untung, ya. Punya. Memang berbicara. Jinoe nyang na jeuet berbicara. Itu maksud dalam kondisi Aceh jinoe, maksud ureueng-ureueng nyoe nyang teken nyan. Apalagi untuk undang-undang PA kan. Anak. Nah. Bium kan? Ya. Tapi kelembaran negara, nah, ya. Masuk ke dokumen negara sebagai bukti sejarah. Ya. Hana lé, ka hana lé, ya, ya, ya. Keunoe ka gantoe dengan kana kitab baru, kana kitab undang-undang PA. Nyang na jeuet talakukan, ya, tanyoe, karena undang-undang PA nyan sebagai pedoman pemerintah Aceh untuk menjalankan pemerintah. Pemerintah Aceh ni adalah bagian daripada pemerintah Indonesia. Dua ini ureueng meupaké ureueng nyan. Paké nyan mungkin mantong jih bacut. Ureueng meupaké nyan nyang dua ini. Nyang uroh nyan. Nyang uroh tu. Pemerintah Aceh ni kan bagian daripada perpanjangan tangan pusat, nyan jelas. Kon nyang jeuet keu peurtanyaan teuk, meunyoe awak nyoe ka awak nyang teurimong MoU nyoe Malik Mahmud ka jeuet keu warga Indonesia. Ka ipeugöt KTP. Nyoe nyang ireut teuk wali negara Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro, pakriban cara proses jeuet jiteubiet KTP. Ya. Nyan pakriban cara nyan. Ka jeuet keu warga negara Indonesia, tai geuh nyan jan mé kalon burung Garuda nyan, jan na keu han mé kalon. Nyan pakriban cara. Nyan tinggai jeuet, tunggu cara teuma, tinggai peugöt. Dalam undang-undang droe Indonesia nyan mantong terlanggarkan dengan undang-undang terhadap pemberian warga negara kepada warga negara asing. Nyan na proses. Meunyoe untuk wali ka hana proses, ka hana treb pokoknya. Meukarat-karat. Tapi kan dia deputi undang-undang ka jeuet, dianggap wali nyan orang-orang penting. Orang penting dia beri. Meunyoe rakyat-rakyat laén nyan, wah, payah duek ilée padub buleuen. Nah, lé harus takot, lanjut memiliki dua kewarganegaraan. Maknanya, kan memang wali dianggap ureueng peuté, tinggai ijok tu kan. Masalah keterima lé wali, beuna na peureulée teupeue nyan. Untuk menunjukkan kepada dunia nyoe ka na paspor. Dianggap bahwa gobnyan wali nyoe dianggap setuju perdamaian. Keu meunan, mungkin keunan dianggap di Indonesia. Nyan, nah, secara politis ya bisa jadi. Nah, ini secara politik kan, ya, mempengaruhi kan? Oh, ayah sana kadang bisa dijelaskan, karena na ayah watée nyan, na bisa dijelaskan historis bacut, ni memang, jih, ya. Hai, beutôi ngon Khalifah peugah. Sabab cuma meunoe mungkin lah lupa peue nyang sabab peukara nyoe ka lôn peutrang bak Yah Hashim awai peukara proses wali negara nyan ka lôn peutrang na kon sigoe dua goe leubeh. Tapi mantong geutanyoe cit mampu hana yakin nyan ka lôn peutrang atau na peukara laén leubeh yakin atau pih nyan payah neutanyong lakoe nyoe. Beungoh Yah Hashim ka nyoe keudroe beurapa ka treb that ka le that goe. Malah meunyoe peukara nyoe watée meurumpok nyan meukeue-keue pih na lôn peujeulaih peukara nyan. Tapi baru mungkin hana yakin, biar lôn jaweueb, hana yakin. Cuba lôn jaweueb, cuma peukara nyoe beutôi ngon dipa peugah. Ureueng wali dijok meunan mantong. Mana tanyong bak ureueng nyang jok nyan, toh surat bahwa wali na geuteken ka teumeung warga Indonesia, tanyong surat pat nyan, nyan sampai kiamat tak meurumpok surat nyan. Ha. Aduh, dari kian ke mana pihak teken? Payah teken lé ureueng po tuboh. Ya. Ha, contohnya meuteujih lam proses keu jeuet keu warga negara luwa macam atau peubah saboh warga negara, bèk lé peugah laén, lôn keudroe nyoe, lôn peungalaman keudroe, lôn nyoe warga Amerika. Proses nyan memang laén nanggroe, laén cara. Hana saban mandum nanggroe. Cuma nyang teken nyan wajéb, nyang foto wajéb, peusumpah wajéb, mawali lam ata nyan na malée boh ata nyan. Watée nyoe na sertifikat, sertifikat nyan sertifikat warga negara nyan pun na gamba wali sinan. Alèh nyan pun na teken wali nyan bahwa warga Indonesia, pun na sumpah nyan. Hana sapeue hana laén dak nyan. Takalon paspor wali, pat jinoe Teungku? Nyan bak Dokto Zaini tanyong. Bapak paspor Sweden. Nah, kalau. Ha, wali lheueh peuteubiet paspor nyan hana geulakukan kunjungan lé luwa nanggroe, hana iba lé Malaysia keu watée ka na sakét, kan? 3 uroe teuka leubeh meuwali teubiet warga negara Indo nyang selalu 3 uroe hana leubeh, hana trok 3 minggu. Meuwali ka koma ka nyang ka sibuleuen leubeh. Berarti hana stempel lom, meusaboh negara pih nyan? Hana paspor, hana paspor. Hana paspor, soe peugah paspor? Hana paspor, kan? Paspor Indo hana. Hana, paspor Indo nyan, patai peugah wali ka tamong warga Indo, paspor nyan hana, hana diploma. Hana. Nah, serahkan di Pak Soe serahkan lé Menteri HAM. Kenapa tu? Ya, ya. Ha, di lôn na lôn kalon, di lôn na lôn kalon, lôn na lôn kalon ata nyan. Cuma yue teurimong padub lôn tem. Penyerahan nyan, cuma u dalam jih nyan ada teupeue. Hana, hana lôn sinan Khalifa. Hana, nyang na keureutah saja sertifikat ijok. Nyang teurimong nyan, bèk meucukon na ka meuninggai bèk umu geuh. Aneuk umu droe geuh, aneuk aduen geuh. Mewakili keluarga, di wali siapa nyang lupa deh. Nyan kon dokumen kewarganegaraan nyang diserahkan, ya? Ya. Ha, dokumen warga negara. Cuma wali hana geumohon, ada nyang mohon ureueng laén, nyang teurimong ureueng laén, nyang wali tak lupa, kadang lupa, beda hana, nyang ka koma, karab ilmu. Betul. Kan ikarat-karat ju. Ikarat-karat, ikarat-karat ju supaya deungon na udép nyang supaya untuk beutôi awak nyoe peugah. Meunan sabab meunan dia. Hanya peugah ju, bak Pak Udin tu nyang teuma lagèe meuah, lagèe meuah, teuma lagèe meuah, tu ka jih. Nyang meunan wali jimeuteumé warga negara, nyan lheueh nyan meulikot banyak karya sama meurumpok warga negara. Jadi, awak nyoe dipeusak supaya wali meuteumé warga negara, ngon awak nyan jicok warga negara. Enti nyan langsung sah, meuwali mantong cok warga negara, peulom keu, keu meunan kheun tu. Jadi, likot nyan jicok keuntungan masing-masing, ju wali lé cok warga negara, lé jok warga negara, ka lam buku. Padahai dalam undang-undang untuk menjadi warga negara nyan, na proses jih. Na proses, ya, wali hana proses, hana proses sapeue. Proses. Cuma na ureueng-ureueng isu-isu di luwa sideh, bahwa nyang proses warga negara nyan lôn nyang peugöt. Nyan lôn jeuet meutumpah keu Quran ateueh agama jeuet lôn meutumpah, hana harôh peukara nyan lôn. Ha. Hana, biasa ureueng nyang hana galak lôn, ipeudeh peutanyaan. Nyang mohon warga negara nyoe nyang peuteungon lôn macam tu. Padahai kasus-kasus laén ngon kasus nyan. Tapi awak nyoe cok nyan. Peue fitnah untuk entah ka meunoe cara ureueng tanyoe. Cara ureueng tanyoe kai-kai bak peujuangan nyoe untuk mengakui bahwa droe beutôi geupeusalah gob. Nyang keu cara nyoe miet. Ya. Beda misteri. Misteri macam tu. Ya. Beudalée droeneuh, ya. Ya, na, ramé ureueng beudalée lôn, peulom ureueng nyang hana galak keu lôn lah. Ya. Mau dia dapat terang bak ureueng nyan. Nyoe contoh na keujadian meunoe. Awak tanyoe di Amerika, dia meunumpang awak Indon meudawa. Awak Indon nyan awak Aceh lah, awak Aceh dan Indon kah. Na pasal beupuru meudawa ngon awak nyan. Jadi watèe ikheun lé awak, itanyong lé awak nyan, lé awak Indon nyan. Peugah-peugah Aceh Merdeka, lôn wali mantong keu warga negara. Teungab maju hana pat jaweueb jih. Jiteupeue jih lôn iteunak lôn beurangkapeue ngon droe nyang teurimong wali. Cahai lôn peutrang lagèe nyan, macam lagèe lôn peugah nyoe hai deungoe. Lagèe nyan cit mat, orang nyoe cit lagèe nyan mat. Hai deungoe dah nyan. Jadi lôn peutrang, proses nyan beuphom lé proses nyan. Karena droe keuh membabi buta bahwa Aceh Merdeka meunoe-meunoe wali hana geucok warga negara, membabi buta deungon hana gadôh peusejarah. Peusejarah nyang beutôi, sejarah nyan nyang geupeugah peusejarah, sejarah nyan nyang geupeugah peusejarah salah atau sejarah nyang geupeugah sejarah beutôi, beujeuet meunoe. Sejarah nyan keunan sejarah ôm noe pasal jih. Na sejarah brôk, na sejarah gèt, ka meunan. Tapi sejarah nyang brôk, geutanyoe payah teupeue sejarah nyang brôk, supaya na ureueng peugah ngon datang peutrang, ka meunan. Meunan cit lagèe peukara wali nyoe, padahai dalam peukara nyang sejarah ureueng hana galak, hana beutôi peukara wali warga negara. Tateupeue sejarah nyan kiban proses nyan. Soe nyang jok? Kiban proses, soe nyang mohon? Beutateupeue ata nyan. Nyan mangat jaweueb. Ha, jadi mi hana teupeue ata nyan, mi hana teupeue ata nyan, hana pajoh watèe peugah peukara wali teurimong warga Indon. Nyan hana pajoh jih hana hai teupeue. Kayak peusalah lôn, lipun lôn peusalah lôn, laju lôn peutrang. Angkeu salah droe jak teurimong wali warga negara. Hana lôn peugah ata nyan, cit droe-droe, mi hana droe-droe hana mungken. Nyan ka meunan laju, apit awe meunan laju. Jadi ka hai dak peutrang. Meunan cit lagèe peukara wali nyan, proses jih nyan, nyang lôn nyoe lôn ulang sigoe teuk. Proses nyan nyang mohon warga negara wali gubernur. Bèk takheun Irwandi, gubernur lah, artinya gubernur Irwandi. Tapi nyang jeuet jih gubernur. Ha, gubernur nyan. Alèh nyan, jak até mohon gubernur, jak jijak awak. Menkumham jak kalon wali nyan, jak kalon wali phon nyan. Watèe jak kalon wali phon, na iba péng, teuingat lôn. 200 juta na jok péng ngon lôn sang. Iba péng le jok péng, pokok jih péng nyang jok laén watèe kalon phon wali, watèe kalon ureueng sakét, lé menteri nyang jok, na iba péng 200 juta lé seudeukah keu ureueng sakét. Nyang teurimong péng nyan Ustaz Mudakir. Ilôn hana meucok meublah. Jadi, nyan mungken Ustaz Mudakir geujok keunoe boleh hom lah. Tapi lé nyan, dudoe. Watèe ka wali ka brat sakét ka leubeh umu, dijak lom. Ka iteurimong warga wali, warga negara, ya ba surat nyan bahwa ka itekeng ka iteurimong warga negara. Ha. Nyan dudoe. Ka peugah wali warga negara ada nyang teurimong laén lagèe peugah ka meuninggai ureueng nyan. Aneuk peumon tu aneuk aduen tu. Aneuk aduen nyang tuha. Ha. Ilôn hana lôn peukara nyan, lôn tem peukara nyan, tapi lôn hana setuju peukara-peukara cit-cit tan setuju lé. Awak nyan teupeue awak peuté awak nyan peusabab mungken peusabab watèe hana liyue lôn sibagoe ureueng teurimong. Ya bah lôn tem, dak yue hana lôn tem, tapi siap pih, peulom hana yue. Siap lôn tem. Teupeue pih lôn peukara nyan. Sehingga awak nyoe lagèe posisi lôn watèe di Aceh, watèe jaga wali, watèe ai lôn seupet that. Di awak Indon hana galak keu lôn kareuna lôn han teurimong awak nyan, lagèe diundang wali keunoe bak SBY keudéh u Jakarta han lôn bi jak, nyan beungèh that awak nyan. Awak Kamarudin, awak peuté nyan, hana galak cit keu lôn awak nyan. Kareuna lôn han teumeuleuh, han teudeungoe bak awak nyan, han teudeungoe peue-peue nyoe awak nyan. Nyoe prinsip droe. Nyan watèe seumu wali saja, watèe lôn jaga wali nyan. Nyang bak rumoh Pak Meuligoe Wali nyang na di Nutsu peue di pat kan? Di situ nyan, likot nyan. Bak rumoh Wali nyan. Nyan hana meusiuroe jeuet peuet bendera putéh nyan, han jeuet nyan. Lôn tham, na pernah kajak cok tri mandum ateueh uroe 10 November, uroe 10 November nyan untuk peuet bendera beureukayu, tiep rumoh jipeuet bendera lé teuntra kajak kampanye, jak awak nyoe jak koh trieng dum, tanyong lôn keupeue trieng nyan. Oh, untuk bendera merah putih keunoe 10 November, han jeuet lôn peugah. Cok trieng nyang boh lôn kheun. Hai nyoe kayue teuntra, dak yue teuntra lam muprang inoe, han jeuet peugah. Wali hana galak tanyong. Nyan teungoh soe meutham wali bak lôn. Ka jeuet lôn han teumé. Wali nyan teuh beungéh nyan soe meutham bak lôn. Han jeuet lôn peugah. Nyan lôn tham hana bi. Beutôi ka, hana lé beuet, hana lé beuet. Dan memang, biasa jih hantom na bendera merah putih keu rumoh wali, seumu na wali sinan. Malah habéh rumoh wali ka peugah lé awak nyoe, jagalah perdamaian macam-macam deungon toh nyan, sahabat nyan. Lalu ureueng tuha, ulôn ka tuha nyoe, ka maté, haba sawa maté deh, ureueng dah keluarga pih tamong rumoh sakét, baru pih tamong rumoh sakét cit. Kadang awai ibu deh, tapi peukara jih. Cit nyoe ka na beutôi. Nyang teungoh tanggung jaweueb soe keu Tuhan, nyang hana ya keu Tuhan, keu meunan-meunan peugah aju. Watèe wali jak bak Yusuf Kala, na jak droeneuh? Hana. Lôn hantom na data lagèe nyan. Tun, teuingat lôn awai, teuingat lôn meunyoe na, teuingat lôn awai. Ya lôn Watèe wali woe keu, wali hana geujak Jakarta sang wali. Hana tông jak nyan. Meurumpok Yusuf Kala, eh? Hana deungon lôn. Deungon lôn sang hana, nyang lôn teupeue sang hana, tapi meuhana salah lôn. Nyan hanjeuet lôn pih, hanjeuet meumploh-meumploh nyan. Lam ingatan lôn na, tapi nyang lôn teupeue hana. Hantom honggo ribah. Jadi hanjeuet tapeugah aju na, tapeugah bunoe meudeh hana, tapi nyang lôn teupeue hana. Sapeue nyang Yusuf Kala jiwoe keunoe watèe hana meurumpok, di Allahu a'lam hana lôn teupeue hana. Tapi nyang na keujadian nyang lôn teupeue watèe wali diundang lé SBY, nyang woe keunoe si Mustafa Abu Bakar watèe nyan. Sibagoe BUMN. Jinoe watèe nyan, nyang sakét até lôn, lôn mau ureueng bagah sakét até keu gob, lôn dege-dege bagah ureueng, bingkeng bagah. Watèe jihôi keu wali lé Mustafa Abu Bakar nyoe kakanda, hei kakanda. Padahai kakanda cara peugah haba mantong meudeh dikui, peureuséh Jawa nyang Mustafa Abu Bakar nyan. Baik keu wali lagèe nyan, tinggai até ju nyoe, até lôn nyan, nyoe peureuséh lagèe Soekarno jak peungeut u British jameun. Nah, cit meunan ju lam pikeran lôn, kayée keu wali kakanda. Nah, watèe peugah nyoe wali ka lheueh tulôn, peukara jak Jakarta. Ngon Irwandi jak, dan si toh keu BUMN nyan, si Mustafa Abu Bakar ngon Irwandi jak. Watèe kheun undang Jakarta, keu Irwandi ka jeuet kheun limong boh tiket u Jakarta, tiket first class lah, business class pun nyang tiket paling manyang nyan, limong boh Irwandi tanggong u Jakarta. Dari Aceh u Jakarta, meunan cit watèe woe hotel ka tanggong lé di Jakarta kan. Tiket kapai tanggong lé di Irwandi, ka jeuet wah limong boh ka jeuet kheun. Bagi tengok, cara diplomasi kan jeuet takheun aju han. Ya. Ha, na peukara ka jeuet, Irwandi enteuk bri thèe peue kiban jeuet hana bri jeuet inoe lôn peugah. Nyoe karena nyoe peunutôh peukara nyoe hanjeuet lôn bri peunutôh lôn kheun nyoe payah teurimong ureueng nyoe. Meuka jeuet nyoe beuna peunutôh dalam lhèe uroe nyoe, karena dari jak keunoe uroe pokok jih. Na watèe lhèe uroe, meulakèe meurumpok uroe Senin, na watèe lhèe uroe watèe nyan. Lhèe uroe Rabu, lhèe uroe Hamèh jak si nyang meunan keuh, si toh kheun si Mustafa Abu Bakar nyan. Jadi uroe Minggu jak, nyoe wali keumah jak, ada nyan. Jadi lheueh keudroe tanyong bak, ka jeuet limong boh. Cok uroe nyan, meunan jiwoe awak nyan, poh asa uroe ka trok Kamarudin. Ha, Kamarudin Abu Razak. Keunan jih u sana, nyang jak-jak keudeh u Jakarta, lôn, Kaya Saman, Meuntroe Malik, ngon peukheun ngon doktor pribadi, doktor droe, doktor nyang untuk jaga wali kan. Guna kata kin, kemudian tu na jaga doktor nyan limong droe. Soe meujak keudeh wah, di lôn, Jakarta. Hai wali, hana jak wai lôn. Pakon hana jak wali Jakarta bah. Keu bah hana jak wai, wali sakét jih jak bah. Ikah hanya ka duek meudat sabeue lé Kamarudin nyang teumeutakée banah macam-macam. Nyan hana jaga wali, nyan tong keu bang kondisi wali. Nyan meunyo lôn peugah wali sakét, nyan haba kan hai teupeue keu bang ada wali. Nyan teupeue nyan peukara nyan wali sehat sakét nyan lôn keunan lôn jaga peunoh na. Lôn jaga peuet 24 jam lôn jaga wali na kita keuhai. Jadi, ada bahaya juga wali. Jadi, aku majak, aku majak. Pada baroto, dak aku baroto, pun aku majak. Jadi, kan ada jak. Dudoe dengan wali dudoe. Kebang, hana ada jak, wali sakét. Ha, kan doktor hanya jak, buka. Maka itu tak ada salah. Wanya lu jauh sikrak sagai. Bèk tai pina lé ureueng lu buka. Wali sidroe raja. Raja Aceh, buka. Nyan jeuet keu peue raja, raja Aceh. Di Jawa nyan raja Jawa tadi. Untuk meureumpok raja keu raja, seperti jih nyan payah peugah diplomasi menteri ngon menteri lé. Nyoe lôn menteri wai lôn, lôn kon menteri. Dulu jaga wali, ajudan, ajudan jaga wali, bukan ajudan jih, ajudan jaga wali, ajudan hana fungsi sapeue lom. Ajudan. Jadi keputusan nyan beuh lôn menteri, dia geuh lé wali kheun jeuet jak, ya lôn teupakat menteri-menteri jeuet, jak meusafa Abu Bakar nyang pakat ngon lôn nyang ba wali keudeh. Nyan ka dihina that tanyoe di peureuk yum tanyoe sibagoe wali, dan di peureuk yum wali kuasa sidroe, ka jih that. Meunyoe peureulèe jih jak keunoe nyang meurumpok di jeuet. Ya. Bèk geutanyoe pakai duit nyang jak ju, pasti hana jak, Kamaluddin hana, wah. Ka keuh hana jak. Pasti lôn ngon Tuhan, ngon Tuhan lah, dia dengan Tuhan tu, lôn hana kau peurumoh wali je meunan. Nyang keuh ngon khalifah. Na berbentuk undangan watèe jok nyan? Hana, hana. Tapi awaknyan teupeue, nyang jeuet keu hireuen, lôn pakai Kamaruddin trok meunan laju, awaknyan teupeue, awak nyang jaga wali teupeue. Na, na, na. Hana undangan ngon babah meunan mantong. Hai biyôh meu'en treun kah? Hana, hana undangan. Bai Ruandi jeuet dayang meutanah udeb geuh.